Уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕм нысанон ӕрвыст дӕттыны къамисӕн уыд ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Радон хатт ӕрхастысты абитуриентты курдиӕттӕ. Уынаффӕ рахастой, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бакалавриат ӕмӕ специалитеты программӕтӕм гӕсгӕ чи ахуыр кӕндзӕн, уыдоны тыххӕй. Астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты фӕлварӕнтӕ фесты. Рауагъдонтӕ сӕ аттестаттӕ райстой ӕмӕ сын ныр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм льготон нысанон ӕрвыст райсыны фадат ис. Ӕвзӕрсты сӕйраг домӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрзонд баллтӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ нысанон ӕрвысты фӕдыл курдиат балӕвӕрдтой 1690 адӕймаджы. Уыдонӕй фӕндзай дыууӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амынӕты чи уыд, ахӕмтӕ. Уыцы ӕрвыстытӕм гӕсгӕ исынц ӕндӕр горӕты ахуыргӕнӕндӕттӕ Мӕскуыйы, Санкт-Петербургы, Пятигорскы ӕмӕ Стъараполы. Къамисы уӕнгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой медицинон дӕсныйад райсынвӕнд чи скодта, уыдонмӕ. Уыцы къабазы парахатгонд сты дзӕбӕхгӕнӕн хъуыддаг стоматологи, педиатрия. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны медицинон академи ацы аз снысан кодта 75 нысанон бынаты педиатрийы. Аст бынаты дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕныны дӕсныйад, стӕй лечебное дело, зӕгъгӕ, дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ. Уӕрӕсейы раззагдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕ республикӕйӕн рахай кодтой фондз бынаты. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны уӕлӕмхасӕн рӕстӕджы хатдзӕгтӕ куы сбӕрӕг уой, уӕд къамис йӕ куыст дарддӕр кӕндзӕн.